Weh, Bali sekali, Bali. Naik dulu sampai kaluar-kaluar, Bali. Nah, itu. Catatan dari Jersey Bose FC, skor berubah menjadi 0-2. Lanjut. Terjadi pergantian pemain dari Simpang Empat FC, keluar James nomor 29, masuk Derson nomor 25. Bang. Kuat sudah. Aman sudah. Aman. Bali Pulut, kaka dong. Gol tambahan dari GRJ Boswil FC yang dicetak oleh Fadli nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 0-3. Lewat, Pian. Awas, awas, hati-hati. posisi, skor berubah menjadi 1-3. Buka, buka, Tangora, Tangora. Kanan, buka kanan. Hei. Tangora, Tangora. Tangora. Jalan. Biar, biar, biar. Dapat 300. Indah sakit. Ada apa? Sabar. Jerry. Bagus saja. Allah. Balik. Tuang lompok. Tuang lompok. Tiga. Ayo, ayo, ayo. Mama, mama ini mau meminta lagi. Kalau ini boleh. Akses. Gol tambahan dari Sikkim KPSFC yang dicetak oleh Ian nomor punggung 16. Skor berubah menjadi 2-3. Wasit, terjadi pergantian pemain dari PLG Monster Satria FC, keluar Album nomor punggung 9, masuk Oja nomor punggung 22. Hati-hati, hati-hati. Bahaya ini. Passing ka sana, Ti Ayuk, Ti. Aduh. Kuat, kuat. Gol tambahan dari PLG Monster Satria FC yang dicetak oleh Fadli nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 2-4. Wih, wasit. Kamu niat. Kuat. Hei! Badiri. Au. Bayangin saja, weh. Kapala angin. Pian, tenang, Pian. Curi. Awas. Jalan, ada jalan, jalan, jalan. Aman, Ojan. Ai, hujan nih. Pin, tenang sa. Permainan pertandingan kedua di malam hari ini yang dimenangkan oleh GLG Booster Satria FC dengan skor akhir